Nyob zoo txog rau tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv los txog sab Luam Nam Tham pem no lawm na, ces kuv tuaj saib kuv niam no, tuaj saib kuv niam. Tuaj txog ces nyob tib pawg av lawm xwb, tuaj tsawg zaus los pom tib pawg av xwb na. Hnub no, ntawm no yog daim teb yaas na, daim teb yaas thaum ub kuv niam tau cog rau peb cov me tub me nyuam nyob rau yav tom qab peb thiaj li pom qab khwv nyiaj na. Daim teb no ces yog kuv niam dai uas kuv niam cog na. Los txog sab no ces nyob pem tej no ces yog ntoo yaas lawm xwb na. Ntoo yaas xwb, sab pem tej no ces yog tias muab hlawv kom do do na. No ces tuaj mus saib kuv niam, los txog tsev los tsis muaj niam lawm na. Txog tsev los tsis muaj niam lawm ces kuv tuaj mus saib kuv niam tom teb no. Kuv niam yog nyob tso nraud peb daim teb yaas na. Kuv niam yog tib pawg av no xwb na. Kuv niam ces peb muab tso qhov no na. Tsis muaj niam lawm ces tuaj tsawg zaus los pom tib pawg av li no lawm xwb na. Ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, yog nej niam nyob ces nej seb hlub hlub niam hlub txiv na. Tuaj no ces pom tib pawg av li no lawm xwb. Yog nej niam nej txiv tseem nyob ces kav tsij sib sib hlub na. Thaum uas tsis muaj niam lawm ces tsis pom qab mus piav pem, muaj kev nyuaj siab tsis pom qab yuav mus qhia rau leej twg lawm na. Kev nyuaj siab ntxhov plawv tsis pom qab mus qhia rau leej twg. Ntawm no ces yog yav taw, yav taw na, tau rau tom no. Ces peb cov Hmoob no ces Hmoob tso txiav roob na, yog Hmoob Thoj no ces Hmoob Pos tso txiav roob. Los puag tom tej no ces yeej ntoo yaas xwb na. Pem tej no ces yeej ntoo yaas lawm xwb. Tom tej no los muab hlawv kom do na, ces yuav tsis ntev no ces yuav hlais yaas lawm thiab. Cov yaas no ces hlais tau ntshe 20 tawm xyoo lawm na, 25 26 xyoo lawm cov yaas no. Ces tau thaum uas kuv niam nyob ces peb yeej cog los lawm na, cog tau ntev xyoo los lawm. Tej no ces tsuas yog hav yaas lawm xwb. Tej no ces txhob ua hluav taws kub na, yog hluav taws kub ces kub hnyiab du lug li na. Puag nram tej no ces yeej yog ntoo yaas lawm xwb na. Ces hnub no kuv tuaj saib kuv niam no na, ces tuaj txog ntawm no ces tib pawg av lawm xwb. Yuav qab yuav qhob noom, yuav maj kiab tuaj, tag kis tuaj kuv mam rov qab yuav tuaj, yuav maj kiab tuaj na. Tej thaum nyob no los niam nqes txiv hmab txiv ntoo lawm thiab, ces tag kis kuv mam li rov qab tuaj saib kuv niam dua ib zaug ntxiv. Tu siab tshaj plaws tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, yog nej tsis muaj niam lawm ces lub neej nyuaj siab ntxhov plawv tshaj plaws li na. Muaj kev nyuaj siab tsis pom qab qhia rau leej twg, ho muaj kev ntxhov plawv puas tsav yam tsis pom qab qhia rau leej twg li na. Ces sib uv uv li uv lawm xwb na. Tej no ces ntha ntoo yam xwb na. Lub caij no ces lub caij qhuav qhuav lub peb hlis. Hnub no ces lub hli no ces lub peb hlis xyoo 2021 na. Hnub vas thib 9 lub 10, hnub vas thib 9 lub peb hlis xyoo 2020 na. Cov ntoo no, cov me na, sab no sab me, sab no cov tuag lawm, lawv tau 20 tawm xyoo lawm na, cov ntoo loj kawg nkaus thiab na. Twb hlais sab no lawm na, hlais sab no twb ti hauv lawm na, twb ti lawm ces pib hlais sab tom no ntxiv na. Pib hlais sab tom no thoob plaws puag hauv lawm ces sab tom no saib tej tsob zoo hlais ces rov qab hlais dua, tsis zoo hlais ces ntov pov tseg lawm xwb na. Tej ntoo no ces hlais tau 20 tawm 30 xyoo lawm na. Ces hnub no kuv tuaj thaij li no rau peb sawv daws saib rau xwb. Es lwm zaus kuv mam li thaij dua na, tag kis kuv mam rov qab tuaj saib kuv niam dua zog ntxiv thiab. Ces kuv ncaim tau ib xyoos no lawm ces kuv rov qab los saib kuv niam ib zaug, ib xyoos kuv los rov qab los saib kuv niam ib zaug na. Yog muaj nyiaj ces yuav los ua ib, los koj zoo zoo ib lub tsev rau kuv niam na, tab sis ua neej tsis xwm teb xwm chaw li ces ib xyoos los saib niam ib zaug, ib xyoos los saib niam ib zaug na, tsoom phooj tsoom ywg na. Tuaj saib niam ces pom ib pab av li no lawm xwb ces yeej tu tu siab kawg nkaus li tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv phooj ywg laug, tu siab kawg nkaus li na. Hnub no kuv thaij no rau peb sawv daws saib rau xwb, cia lwm zaus kuv mam li thaij dua na. Nyob zoo neb tsoom phooj tsoom ywg na.